đáp Vật Siêu A Di Sê Rầy. At luôn nên kinh nghiệm chi tiết mình thấy khi bắt chuyện chấp bớt xong chụp rìu xuôi luôn nên kinh nghiệm chi tiết mình mở đoàn tiệt khi ông bạn vừa mới chụp luôn nên miếng community về tất cả này đáp với chịu Aziz Ray để miền lục xong riêng xí nâng luôn bật đất xây xử lý cho ruộng chụp với những tiệp tế bà răng xong tốt lục xong riêng xí tiêu này nơi xã rõn ảm rít tế hai phiêu mở rụp tiếp cho ruộng chụp với những tiệp tế Australia bà xong chụp rìu xuôi đoàn xong riêng xí xong chụp rìu xuôi luôn bật đất xây xử lý bà ហើយខ្ញុំបាទបានឃើញលោកទាំងពីរហើយលោកទាំងពីរបានជ្រាបហើយពីម្សិលមិញនេះគឺដល់ខួបលើកទី100ថ្ងៃនៃការកាន់អំណាចរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតហើយខ្ញុំបាទឃើញការចុះផ្សាយច្រើនរបស់លោកសំរងស៊ីតេតតងទៅនឹងការកាន់អំណាច100ថ្ងៃរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតនេះអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំអញ្ជើញលោកសំរងស៊ីដើម្បីមកចូលរួមជាវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងនេះឱកាសនេះនៅក្នុងអត្ថបទមួយដែលលោកសំរងស៊ីចុះនៅលើសារបណ្ដាញសារព័ត៌មានដ៏ធំមួយឈ្មោះ Diplomat នឹងលោកបានលើកឡើងថាថ្មីត្បិតតែលោកហ៊ុនម៉ាណែតឡើងកាន់អំណាចក៏ដោយចុះក៏ប៉ុន្តែអំណាចនឹងមែនតែនឹងលោកហ៊ុនសែននឹងមិនទាន់ផ្ទេរលោកមកឲ្យលោកហ៊ុនម៉ាណែតទេលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងគ្រាន់តែធ្វើការជាអាយ៉ងរបស់ឪពុករបស់លោកទេតើមានហេតុផលអ្វីខ្លះដែលលោកចាត់ទុកថាលោកហ៊ុនសែនពេលនេះនៅតែក្តាប់អំណាចដដែលហើយមិនទាន់ផ្ទេរអំណាចនឹងមកឲ្យលោកហ៊ុនម៉ាណែតនោះបាទយើងឃើញថានយោបាយរបស់ហ៊ុនសែនដែលហ៊ុនសែនដឹកនាំប្រទេស38ឆ្នាំមុននឹងគាត់ផ្ទេរអំណាចឲ្យកូនគាត់នោះនយោបាយរបស់គាត់ត្រូវបានកូនគាត់បន្តគ្មានអ្វីប្រែប្រួលទេសូម្បីតែបន្តិចក៏គ្មានដែរដូច្នេះលោកហ៊ុនម៉ាណែតធ្វើបន្តតាមអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនបានធ្វើហើយបើយើងកត់សម្គាល់ទៅឃើញថាធ្វើកាន់តែអាក្រក់ជាងលោកហ៊ុនសែនទៅទៀតយើងមើលពីស្ថានភាពនយោបាយយើងមើលពីស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចគ្មានឃើញការធូរស្រាលកន្លែងណាទាល់តែសោះនយោបាយគឺនៅតែមានការគៀបសង្កត់ចាប់អ្នកដែលទាមទារសេរីភាពនិងយុត្តិធម៌ដាក់គុកគ្មានដោះលែងអ្នកទោសនយោបាយណាម្នាក់ទាល់តែសោះមានតែចាប់ថែមយកទៅដាក់គុកបន្ថែមទៀតហើយក្នុងផ្លូវដំណើរការសេដ្ឋកិច្ចយើងឃើញជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋគ្មានមានការរីកចម្រើនបន្តិចក៏គ្មានដែរមានតែការធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋពិបាកក្នុងការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃគឺកាន់តែពិបាកឡើងពិបាកឡើងរកប្រាក់ចំណូលអត់បានទេគឺតិចមែនទែនមិនអាចចិញ្ចឹមជីវិតបានទេមានតែទៅខ្ចីលុយធនាគារទៅខ្ចីលុយគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់គ្រួសារទាំងអស់ទូទាំងប្រទេសចំពាក់ធនាគារវ៉ាន់កហើយខ្ចីពីធនាគារមិនមែនខ្ចីដើម្បីយកមករកទទួលទានឲ្យរួចផុតពីភាពក្រីក្រដោយគេប្រកាសពីដើមទីឯងគឺខ្ចីពីធនាគារដើម្បីរស់ក្រន្តែរស់កុំឲ្យដាច់បាយរស់ពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃដូច្នេះវាគ្មានផ្លូវណាឲ្យដោះស្រាយបញ្ហាជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋបានត្រឹមត្រូវដរាបណាបើលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅតែបន្តនយោបាយរបស់ឪគាត់នយោបាយដ៏អាក្រក់របស់លោកហ៊ុនសែនដដែលទេបាទបាទអរគុណលោកសំរងស៊ីក៏ប៉ុន្តែសំណួររបស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំឃើញអត្ថបទមួយចុះនៅលើទស្សនាវដ្តី Diplomat នឹងដែលសរសេរដោយលោកសំរងស៊ីនឹងហើយចុះផ្សាយកាលពីថ្ងៃទី29ខែវិច្ឆិកានៅអត្ថបទនឹងលោកបានអះអាងថាលោកហ៊ុនសែននឹងលោកហ៊ុនម៉ាណែតធ្វើបិទតែកាន់អំណាចក៏ដោយចុះក៏ប៉ុន្តែអំណាចមែនតើនឹងនៅក្នុងដៃរបស់លោកហ៊ុនសែននៅឡើយខ្ញុំបាទចង់សួរថាតើមានហេតុផលអ្វីខ្លះដែលលោកថាលោកហ៊ុនសែនពេលនេះកំពុងតែនៅកាន់អំណាចពេញដៃនៅឡើយ
hay luộc hun mà này nâng còn thì chỉ ayon quy nư cái nâng bằng hai mục ở kỳ khơi chỉ phơi cao của bắt tay bị cào chạ nâng luộc hun sáng nơi tài can hôm nay đã đại bằng chỉ ho mũi đại bằng hai tha luộc hun sáng nơi tại cách trường cốt đặc đại nông vị say sẽ tài cây hay là mặt thổ bồn đà nắng dương khơi tha luộc hun sáng quạt bàn chênh mục quạt bàn prap luộc hun mà nay hay prap từ ratapiba cõi nè tha từ thuyền chết thuyền cho riêng pun da mình từ đầm lang rư môi co mình từ bằng cát pun thay ai thế rồi chỉ nói quạt nơi tại thuê bị chia bị thoát ra đái bị cõi chạ cứ cõi vàng non quạt nơi tại tiên sai ao con quạt hun mà nay nên nhẹ tam ở với đại quát bản chi ở pi ở cây nòng cứ quát bản tỏ nhiều bài rồi bỏ quát nhiều bài tiếng nhiều tiếng nhiều bài bằng crab kịp sang quát chi phần rất tiếng nhiều bài đặc nom sai từ cách đặc nom đòi à cọ cứ đặc nom đam bay bầm ra tại phần phải giáo cầm kêu sa kế nâng bạc bộ kế tại bản nô admin ca bẩn thu bẩn thoi đôi chia ca bực đầy thi song phải chia parrot wing nhẹ để bật băng đầy thi say chấm ca ấy mình bực song ấy admin ca bẩn thu bẩn thoi riêng bẩn nol bà luộc hôn mà nay còn bá quạt lang mà căn đầm nay quạt rơi tại chất vì thiên là ca thưa sẽ đây sầm rách thay môi đôi chia ca lướt bẩn nol tha cùng chăm bách ao bị chia parrot song bẩm nó ao ruồi hot bị bẩm nó nuôi bẩn chụp cá bằng cá prạ ai bẩn chụp cá song đa mà rẻ tiền mỗi năm anh chẳng thấy đôi nơi bị thế thay rất thập ba là tham ai tranh máu cứ kê prạ cá ông pi bị thiên là ca đồng bay ao bị chia parrot ruồi nơi ban sưu bị thế thay kê ban riệp chăm đo thạ bị ca ao ở bên chia parrot group crua sa tiếng ah đam bay chui tro trong chi và phía bên chia parrot vận tải mười rơi thay trong cắt sầm quan mười rơi thay khâu pi lục hơn mà nay mà căn đầm này nhị dụ đầm tây chấm nua ở bộ quan á suốt tham mấy cái kết mười rơi thay mà ngựa mười rơi thay nó kia chia tầm loạt nơi bờ tây miền nẹt sơn kê ca ai cái gì cho nó kia cắt sầm quan cái thả lên mười rơi thay dương vào về mới thả chia nửa mét rúp mười rơi thay nó ban thưa ai khla rư muôi là o chiêng môn rư muôi nơi đất đá rư muôi ạc rọ chiêng môn nơi sọc máy bôn mà rơi thái cứ sọc ra thật bôn sọc ấy chẳng nè khách chẳng ở thăm mấy cái dọc mà rơi thái dọc mà kịch cú riêng rõp ẩm bí nhiều bài sát tự cách hay nhiều bài tu tớ đặng đoán tới ra thập bí ba là thăm mấy nè anh chẳng khăn ông rơi dạp bên mùi rơi thái đôi khi ông riêng rõp ẩm anh mấy nha ắt miên khơi vị thiên là ca thắm mây na muối để chui đao phải chia parat đi, riêng bẩm nó trong thời gian bành bành hai, riêng đầy thi, riêng phun đa, riêng bằng ca ca nghe, riêng chui đao ca mà co cùng để thôi bắp ca mà co thay tiện nó còn bay, đôi chỉ chập đẹp nằm sợ hạn chip ca mà co bốc cái lực do từ đạn cũng mình prom đo lên sao sắp đón thì miếng rất tháp bị ba là thay na muối kia chuyện để mất từ rúp kia chặt vì thiên là ca đang bay bẩn thu mình thôi đó ca luôn nơi là bao bị chia bỏ ra thế ở đây đang bị độ hôn mà nay lang mà can đầm này cứ miên từ chọn co bị chia bỏ ra thay tiền can từ khăng làng cứ đang bay ở vậy đang bay bẩn chẹt tha quát thưa tam ơi quát chẳng ơi quát thưa ạc rõ chẳng phần mán quát bẩn to thưa ạc rõ miên tại thưa ạc rõ thay tiền đang bay bằng hai tha quát smart trăng chỉ mới ơi quát bởi quát hiên bẩn thu bẩn thái anh quát up smart trăng chỉ mới ơi quát đây miền này tha ơi quát nó nơi bị cõi quát ơi quát nó nơi nè cách cho cốt đặt đai nó hai ơi clear chat pi nhiều bài đã ơi quát ban đặt nón chết sai sập năm ở hai cứ lộ hôn mà này nơi tha dương hai tha chia ải giang chia tóc cả ta quan ta chia nè cho chúa nè cho chúa chia để dụ rõ mình thấy thay cai mình chết nè căn ẩm nai cứ lộ hôn sai được căn ẩm nai pin đây đặt đai và khi bà ở quân lục xâm lăng xì là những trang nghĩa một lục bất định sinh sử dụng mà đón lục bất định sinh sử
Lúc sân kết mưa khơi nhàng nà đại bì chùm ngài màu khôn ông rời dạp bê bây khai phái nè ca căn đồng nà dựa bỏ nì dựa rọt bình rây thầm mây nì khi nhóm nâng mình xua đọt đại thạc ta lúc căn đồng nà dựa mùi gò lúc khôn xài nơi bì krau y tế đà bây gòm oi choan kìa khiêm chăng xua chùm nơi nì mùi tê lúc xăm rên xí bàn lược làng thà sật thà nà phiếp nâng vi ọt lạc đô sọc nè tu nội dung bài nâng môn ca lang ca đầm na chỉ là bao lục hôn mình này đi biên mình nu phía trên na sừng khâm tháp bê để lục hôn mình này lang ca đầm na nó sát tha được phía nâng ai plát đồ plát miền ca đỏ lên nè tu nội dung bài hà học sập nè được lòng quân tình yêu kia dựng đằng tra phai nè để cho quân tình yêu kia được ở đâu nè là nông cứ tha chi mình nu đại miền ở tập pull được lòng sừng cung để lựa chọn an trạch chiết maintain đôi chi lục cầm số khác thiên cận nạp bạc sông cừu chiết đối với nhà sen chơi đại chiến nhà chấp bắp anh ra chiết đại chiến đam lục thạch sĩ thái chiến đam kêu rung phăng thái ai nâng miên ca bát thu bát thoi cai pin nâng tê à lùm ho nội yêu bài nâng co bà hai chiến nâng ai chu sa chiến môn có phần tài tì bồng thoát tới nâng hạ đôi chiến mình miên ca phá phá đô ấy sao bởi dương sắp nẹ nuông pi rộng bò lục hôn mần này vinh có cua ở trong sao nha nửa tư đại kê phư ca sẵn khai ta tao mở rồi ngay nâng lục hôn mần này bàn phư ở vầy khá nâng kỳ nuông kỳ vọt đầy vọt chùm ngay lục hôn mần này nâng bàn phư đầm nào tư bật tế nà khá bật tế ấy khá chẳng tư đó sắp tư nâng khư anh thá lục hôn mần này nâng làng mà nâng kích ta bì khó khai ta bì rừng mục mọt bọc luôn nâng lưu cha on trạng chết nâng lưu nông chìm nào bởi tế đã ai nâng mình từ tù xóa lục nâng chết đám hơi dục à ca đại chênh tờ út an tầm đám dục hiếp trọc chế bạp tìm phía hiếp trọc chế bạp tí xã cùng on trạng chết nâng mục phơ chía xâm mật tập hòa thông rồi bọc lục tầm vinh tầm tâm nâng sát thà nập hiếp sát thị mô nụ sát thà nập hiếp lùm hò nè yêu bài nâng ta lục xong xe ri mơ khơi anh thạc lục ai nâng lục xanh lục mình đến xe ri xong tu lục ai đi đại ta biến phanh hạ phật chạy cái tê chả nâng thua khi ông nâng riêng chả lòng bòn thị xong tu lục mình đến xe ri lục xong kết khơi anh thạc ta lục xong rèn xì lục khôn mần này bất tuân pi lục khoai khoai ông pi riêng mục mọt ở bờ lục hai nè ai cào mà rồi ngày nâng từ mục nâng ai nâng nghĩa mọt kết cu ông pi sát thanh phìp nội yêu bài sát thanh phìp sừng kíp sừng cọt sát thị mình luôn nâng đại thế ai miên sừng khâm đại thế chấm mơ giờ về mà rồi ngày cào tập biệt đa su sọc tục nhiên nông nâng cào bờ thế chấm mơ tới lục hôn mà nát hạ đôi chia mình miền sầm mặt thập hiệp cột cuan nô khnông cả nuông Campuchia ở đại tranh bị bắt thì rồi về mà rồi thằng ấy kêu từ bị chưa lơ rồi bài ca của họ rồi bọn mình trai nô chung mình luôn đấy để ai chiên từ đó ca sầm ra chết đó cột nặng bom phốt sầm ra sẽ được cái Campuchia nó cứ mình miền ở vậy thay mày thì bởi dương mơ sao chả na co mà chung luôn làm bài quan tro từ lơ ở vậy để chia ca sơn than bọc sống dương mơ bổng nó lại cái chân nó miền này thà bồi rót chủng bẹt từ nia kia biển này chỉ có tháp ban micro rành một thu nó cứ miền bờ man chỉ 50,000 đô la này bờ thiệp chỉ mới nâng tổng hôm giờ được cái Campuchia nó việt thông rồi hô đom rồi bay sắp miền này thà bồi rót nó cầm bông tai ruột nó không bổng nó bòn cỏ hay mà đào bên ấy vẫn khơi thà bộ rót rong trăm từ bề về liềm muối đo đậm nặng cao muối để còn mình ai xong bán còn ót là được phiền mệt tén cứ quật chụp xong tại mà đòn chẳng hay ta nộp bề để bộ rót sầm núi xuống thật ta nộp bề để bộ rót chụp xong từ nia kia hay nâng sự tháp ban micro ở đây một thôi tiếng nút ta rót tháp bị bá miên ban treo khuôn nọc nong ca on tra cung ở đây một thôi từ lơ từ nia kia hay nâng sự tháp ban micro ở đây một thôi này được thế dương khơi thay rót tháp bị ba lục hôn mà nát mình tuân miền sài nhà nam muối nọc nông ca triềm nọc nông ca chay to bự on ra cung từ lơ sự thàn phết đá nâng ai cả làng thì hai bờ sông miền thái lika sầm rạp chôn on ra cung trong rừng đi nơi xã rót âm rịch đam nơi phê để miền bị bắt bài nâng rót tháp bị ba miền lôi chay nát đập bay chạy chôn từ nông propon đập bay phơi giang ná đập bay ở phía bờ rót miền lôi miền cả nông ca chay về nông ca so mập nô thì địa kỳ làng vinh từ chỉ sau mai pandemic cả riết ba chiếc xe con đi chiếc đào xã rót âm rịch chiếc đào nó cứ thả
ផ្ដល់លុយច្រើនណាស់ដល់អ្នកអត់ការធ្វើដល់ក្រុមហ៊ុនដែលត្រូវបិទទ្វារផ្ដល់ការអនុគ្រោះអីនានាជាដើមឬមួយមកពីកម្ពុជាគ្មានវិធានការនឹងមកពីអត់មានថវិកាទេដឹងប្រកាសណាស់លោកជនជាតិបុតតែបើយើងមើលពីថវិកាបំរុងរបស់កម្ពុជាហ្នឹងមានតិចតួចហើយមកដល់ពេលនេះដើម្បីបំរើទៅដល់ថវិកាចរន្តជាពិសេសលុយសម្រាប់ទ្រទ្រង់ទៅលើប្រាក់ខែមន្ត្រីរាជការហ្នឹងយើងឃើញថានៅខ្វះខាតច្រើនណាស់ហើយកម្ពុជាហ្នឹងត្រៀមបង្កើនទៅលើការចំណាយទៅលើផ្នែករដ្ឋបាលឬក៏ហៅថាថវិកាចរន្តសម្រាប់ជាតិហ្នឹងរហូតដល់ 29.43% អញ្ចឹងមានន័យថាវាប្រមាណគិតជាសាច់ប្រាក់ហ្នឹងប្រមាណជា 9,000 លានដុល្លារដូច្នេះហើយបើយើងមើលលើពុនដាដែលខំប្រឹងគៀបមករយៈមុនហ្នឹងខំប្រឹងច្បាច់កពលរដ្ឋដើម្បីយកពុនហ្នឹងគឺយើងប្រមូលបានហ្នឹងមិនដល់ 5,000 លានផងអញ្ចឹងវានៅខ្វះប្រមាណជា 4,000 លានទៀតដើម្បីអាចយករលុយទៅបើកឲ្យមន្ត្រីរាជការបានដូច្នេះវិបត្តិហេរញ្ញវត្ថុឬក៏បញ្ហាប្រឈមខាងមុខនេះយើងអត់ឃើញរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងគឺមានការត្រៀមខ្លួននៅក្នុងការកើតឡើងនៃវិបត្តិដែលនឹងអាចកើតឡើងនៅថ្ងៃអនាគតឆាប់ៗនេះទេអំឡុងពេលដែលសេដ្ឋកិច្ចរបស់ពិភពលោកហ្នឹងអត់មានស្ថានភាពនឹងណនៅឡើយទេយើងឃើញថាវិបត្តិហេរញ្ញវត្ថុដែលកំពុងតែញោមញីពិភពលោកតាមរយៈសង្គ្រាមនៅបណ្ដាប្រទេសនៅរ៉ុកនៅអ៊ុយក្រែនជាមួយនឹងរុស្ស៊ីកាហ្សាជាមួយអ៊ីស្រាអែលអីជាដើមហ្នឹងគឺវាបានវាមានផលប៉ះពាល់ធ្ងន់ណាស់ហើយផលប៉ះពាល់ធំមួយទៀតគឺយើងមើលនៅក្នុងវិស័យទេសចរហើយសំទុះបើយើងមើលបំណុលរដ្ឋយើងមួយទៀតយើងត្រូវយើងមានបំណុលរដ្ឋហ្នឹងរហូតដល់ប្រមាណជា 10,000 លានដុល្លារឬក៏ 40% នៃទំហំសេដ្ឋកិច្ចដូច្នេះគណៈការប្រាក់ក្នុងមួយឆ្នាំប្រទេសកម្ពុជាត្រូវសងទៅរដ្ឋបរទេសនឹងចំនួន500លានដុល្លារក្នុងមួយឆ្នាំអានោះគ្រាន់តែការប្រាក់អត់ទាន់គិតដើមផងអានឹងរឿងទី2រឿងទី3បើយើងមើលរឿងលើវិថីទេសចរនៅក្នុងដំណាក់កាលដែលរដ្ឋបានប្រកាសថាកំណើនទេសចរឡើង 250% ពលរដ្ឋដែលទទួលបានផលពីវិស័យទេសចរនឹងរអ៊ូរទាំថាមិនមានភៀវហើយសួរថាតើហេតុអីបានជាអត់មានអ្នកមកទស្សនកិច្ចឬក៏មកទស្សនាកម្ពុជាគណៈដែលថៃហ្នឹងចំនួនទេសចរកើនឡើងរហូតដល់ 300% យើងខ្ញុំមើលឃើញកត្តា2ទី1ទេសចររបស់កម្ពុជាពឹងលើមនុស្សពីក្រុមធំធំមនុស្សដែលជាអ្នកជាភ្ញៀវទេសចរមកពីប្រទេសចិនហើយនិងបណ្ដាប្រទេសលោកសេរីបើយើងនិយាយអំពីភ្ញៀវទេសចរចិនក៏អត់មកកម្ពុជាដែរដោយសារតែមានការផ្សព្វផ្សាយថាកម្ពុជាជាសម្បុករបស់ជនអន្តពលចិនដែលពួកអ្នកទេសចរសំខាន់សំខាន់ល្អល្អរបស់ចិនហ្នឹងគឺមិនមកលេងកម្ពុជាទេដោយសារតែបារម្ភរឿងការចាប់ចម្រិតណាការជួញដូរមនុស្សឯងដូចមានការផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងរឿង No More Bed ដែលអាស៊ីត្រៃធ្លាប់ផ្សាយដូចនេះដែរអាហ្នឹងរឿងទី1បញ្ហាទី2ដែលទេសចរមិនមកកម្ពុជាហ្នឹងគឺរឿងការមិនគោរពសិទ្ធិមនុស្សការមិនគោរពប្រជាធិបតេយ្យហើយនឹងមិនគោរពនីតិរដ្ឋអញ្ចឹងហើយពួកអ្នកទេសចរអឺរ៉ុបដែលជាអ្នកទេសចរដែលមានការទទួលខុសត្រូវហ្នឹងគេមើលអស់ហ្នឹងដែរគេមើលថាបរដ្ឋថាវិបាលមួយមិនគ្រប់គ្រងឬក៏មិនគោរពប្រជាធិបតេយ្យមិនគោរពសិទ្ធិមនុស្សអីទេគឺពួកគេក៏មិនចង់មកទស្សនានៅកម្ពុជាដែរអាហ្នឹងរឿងទី3រឿងទី4ខ្ញុំមើលនៅក្នុងវិស័យវាញ្ញាភ័ណ្ឌដែលជាប្រភពសេដ្ឋកិច្ចមួយដ៏ធំរបស់កម្ពុជាគឺរឿងកាត់ដេរនេះមកដល់ពេលនេះរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនម៉ាណែតអត់ទាន់ធ្វើអន្តរាគមឬក៏ឆ្លើយតបទៅនឹងការបាត់បង់ EBA និង GSP ទេហើយយើងឃើញថារថយន្តរោងចក្រមួយចំនួនអំឡុងពេលដែលក្រសួងការងារប្រកាសថាពលរដ្ឋកម្ពុជានឹងមានការងារធ្វើ 99% ហ្នឹងគឺកំឡុងគណៈដែលពលករកសិករឬក៏កម្មករជាពិសេសកម្មករកម្មការិនីដែលធ្វើការក្នុងវិស័យកាត់ដេរហ្នឹងគឺអត់មានការងារធ្វើរោងចក្រមួយចំនួនធំផ្លាស់ប្ដូរទៅប្រទេសវៀតណាមដោយសារតែអាថ្លៃដើមផលិតហ្នឹងត្រូវកើនឡើងដោយសារត្រូវបង់ពន្ធនាំចេញពីមុនមកយើងបាន EBA ប្រមាណជា500លាន700លានបាន GSP ប្រមាណជា500លានយើងគិតជាត្រួសត្រូវបាន1000លានដែរដែលអាចជ្រាបចូលទៅក្នុងប្រាក់ចំណេញរបស់អ្នកជំនួញក្នុងវិស័យវិញ្ញាណភ័ណ្ឌប៉ុន្តែឥឡូវនេះវាអត់មានអាហ្នឹង
nâng rương rương về cho nạ phòn rương mối tiết dương mơ vì sai ở cho nạ trộm tại sơ chân nạ có pram của mối ní trong trong bằng hai tháng vì nâng ai chiên tạo đó vì bác sẽ được cách năm phía phòn và phây buôn rồi xa tại bởi dương mơ vì sai cho nạ trộm dương rộp thay chìa vì sai mối lũ kê đôn tá tại lớn ní vì sai ní dương mơ tới chìa vì sai bởi phút sử bù vì nây tha à nâng sử lên nó sử nâu Campuchia chứ chẳng đăng thà vì sai cho nạ trộm càng lang rồi còn thoi cho nó mơ chấm nuôn kêu chục chơi đằng bờ sân chỉ kêu chục chơi thoi vì sao cho nó trọc thoi à bờ xưa bờ chấm nuôn kêu chục chơi càng lang cứ vì sao cho nó trọc càng lang đấy chứ nè bờ dương mơ vì sao thông thông đài luật tháp bị ba bậc ca tha vì chỉ âm non rồi bảo sẽ được cái Campuchia nó cứ miên bay hai tổng đấy chứ nè hai nơi dây ban này mình men chỉ ca bằng al polroat rồi co bằng al luật tháp bị ba đấy co bàn tay chỉ ca rụm lực bị phai muối này nè tam đàn sủng cúm nó ói rót tháp bị bao nó bị chà rồi ná nó cá chay top được on ra cúm từ lâu bị say tao nong chi chiêng cá nâu sủng ngon do pe về lia đa su sốc tục po lộc co đa su sốc tục để ní su sốc tục nó vì mình men chi rót tháp bị bao đã bằng hai như rồi mình men chi rót tháp bị bao chủng non thay nó thế bạn bạn ông quân lục bát sen sri khi ông xong sân khai lang vinh lục bát sen sri lược lang bị hại thọ buôn pram thá Campuchia nâng ai miền bị bắt sẽ được cái lược lang ông pi bị sai thế cho đại phiêu mình sơ mau sao chỉ bị sai phiêu chân này chỉ đam đã hại tham miền cả khúc na tam bây giờ còn khnát về mui rồi bỏ chân này vậy ông pi cả rụm lục bấm pin từ lư chun bòn tê ai vô một phơi ca đầm bay phơi từ rừng cam ai nơi tê cam bị chia chia đam tam rương muôi đại chia từ chấm nong chia visa ông lê thanh no more bed cài pin nâng lục bật đất sen sri có ban lướt lang ông pi sát thanh đập tiếp bật tê cam bị chia đại phu bên chân đào ông phơi phúc ở lui ca rụm lốp sát thị mình đuôi nâng đại phơi ao ấy ontra chia phiêu ontra chia nâng có khai ra a mình sơ trong chồ mà đầm bay phát đòn lui ở cam bị chia đại kịch thái châu được nông đại nè đại và bớt ông phu bộc lui nông đại cai bình nông lược lược lang ông pí vì sai về gì đấy phan ruộng chạ cắt đê ấy đại miền ca cắt bật thoi EBA nông chỉ đam đại phu ao vì sai nấy mình ri chấm ran từ bốc hai lô còn lược lang ông pí ca chuyên đô ạ chả là nạ vật thô miền ca chuyên đô đầy clip đẹp sầm bay nông chỉ đam khiêm trọng nghĩa mà luật xa mạng xí ta ở vầy đại lục bất đất xe anh xí lược lạc mùa ní a chìa cổng nụ bằng hai như rưu môi chìa sơ chân có tha Campuchia nâng miên vì bắt xe tật cách ngôn ngô nơi chân nằm kháng mục này đại tế lục miên ấy bật thêm tiết tế hay ta ở vầy đại lục xa mạng xí lược lạc ní giang bệnh đại bản ở vầy đại lục xe anh xí lược lạc ở bánh mạnh cứ trầm trơ trầm ổ lục sinh sử dụng bàn rụm lực thà rất thà bị bà lục hồn sai hồn mạng này cứ cài anh ta bật băng ca bật bật băng ca bật cứ khô sna ác cơ sọl rương muối đôi chìa át ra nẹ đầy miên ca nghề thử kê phút phở và chưa bà rọt thà nơi bà đế Campuchia và chưa bà rọt miên ca nghề thử cao sắp bầm buôn phía rơi chết mà rơi phía rơi cứ miên ca nghề thử tổng ơ khní hai công bà râm nì dây anh chẳng cứ bà đẹp đá mẹn đẹp bà bà chế bà rạch nơi sọc mẹ miên ca nghe thua cực cọng tầng ọc nì hai hẹn ở vấy ban chấm nạ sọc chạy sát anh bà chế bà rạch mẹ bì liên nẹ phía tràn vây khmênh chấm nạ sọc tư xong ca nghe thua thì xì chân nguồn kê nơi bà tê thay rồi xa rọc ca nghe thua mình ban nơi sọc mẹ bạn bơ rớt khmai rộp liên nẹ bằng khâm chất chấm nạ sọc từ cầu. Chẳng sắp áo nhì dung này mà nẹ để miên ca nghe thơ đài hôn sai hôn mà nét ác an tha cao sập bổng buôn chất mở rơi phía rơi miên ca nghe thơ cục khí hỏi nâng sắp áo nhì dung này nẹ để miên ca nghe thơ ca nghe ấy. Khi ông chưa tha ca nghe rơ sầm rám có kích tha chỉ ca nghe đây đối chắc khi bốc bần trồ nẹ rơ sầm rám nè xong tiền nó cái miếng ca nghĩa thử bị bỏ đa xong tiền cái thà nó chỉ ca nghĩa rước xong rám cái hai thà ca nghĩa dân chết đã bốc tới bốc vào châu tới mẹn mà rơi phía rơi miếng ca nghĩa thử
bản tay để dây chẳng cứ bao bẩn cháo và chia đi ạ sẽ là thoa chỉ ti bằng phật tha nè sông tiến cái miền càng nghe thua hai cùng khoal nè ở rừng sầm rám cái miền càng nghe thua hai cùng khoal hai ở lấy sông bay thả nè để miền càng nghe thua trầm trơ đôi chia cam cỏ bao mình bắt băng càng nghe mười rồi phía rồi thế cứ bắt băng càng nghe môi môi không môi cầm rất vì muốn đi thắt với ca phải âm bổ môi ngay cho nó được anh à tết bổ môi thay à lấy thôi ca từ pi thay bay thay chẳng biết bắt bong ca nghe bẹ cả đá đấy bởi bắt bong ca nghe bẹ cả đá bắt bong prạ chùm nó bẹ cả đá đấy ta rùa dòng mạch dương thoát rùa ban miên prạ khai thạc khoản ở rùa ta lấy bởi bắt bong prạ chùm nó bẹ cả đá ta dương rùa giá mạch rùa thì bẹ cả đá là chỉ biết đó ta chẳng hộp bãi hộp từ thay trong nó cũng hộp lửa nghe miền này thang à tua lê đài robot hôn san hôn mà này ní dọn mọc bằng tranh cho mọc bằng uất dọn mọc phút po và chưa có rõ này cứ mình ai chưa ba này à vậy đại dương trời chưa cắt ta đại dương trời mờ tiếp tiếp tới năng tua lê sẽ thẹt tẹt plơ ca để khi dọn mọc bằng hang đại việc khó sở là bị cá bịch à lỡ cá bịch dương trời mờ này mờ chi và tiếp ruộng nơi robot và chưa có rõ ជីវភាពរស់នៅជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់ប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនលើសលប់ខ្ញុំមិននិយាយពីពួកមហាសេដ្ឋីក្រុមគ្រួសារបពួកហ៊ុនសែនទេពួកហ្នឹងគេមានស្រុកស្ដំយើងមិនចាំបាច់ខ្វល់ខ្វាយពីគេទេតែប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំជឿថាកៅសិបភាគរយដែលមានការកង្វះខាតមានកង្វះខាតពិបាករស់ជាទីបំផុត dương đa mơ tìm xa tới ớt miên bất rắc na ớt miên nẹ tinh ạ thế thì chân na chôl mọc tràn tinh ị văn thoa mà đa thế ớt thế tìm xa nơi sau khai sang ngặt chriếp khơi tả nẹ luộc nâng khư khót ấp sau khót ớt miên phiêu ạ thế thì chân na mà tinh được chết quát cờ rốc ớt bàn bàn tay để ớt miên nẹ mà tinh nâng cư nẹ để khi việc ớt lươi việc ớt lươi việc sắc việc sắc tới việc mình ai mà tinh Ivan nơi tìm xa đội môn tiệt thế chắc bạn khơi thả nó là sạch thành ca chạy đây dương dương từ mới nè hơi ở lâu dương mới phải chưa có quạt bà rầm roi khai từ nia kia mà tia lùi quạt thác quạt prạ chùm nâu rồi bao quạt phải chăm thay rùa mình tặng cầm phăng miên lây ấy nát từ băng ao từ nia kia từ song bẩm nó xong bây từ băng ca prạ mình để dây bị đá với cái quạt mình ai ở đâu lấy bàn đây chẳng cứ tha quạt bị ba mấy trận căn là bị ba lang tăng bị hôn mà nay lang mà khăn đầm này khơi tha về ngõ ngứt sông ăn miên sừng khâm na sừng khâm mà vậy để tha rơ bẩm ra bị thanh ca bạn đừng bàn này chẳng bàn tha lục sari dây trầm trơ vì phụ bởi nơi ta ảnh chăng tiết á, cứ chúc bác trẻ miên vì bắt môi nóng tu lắng này. Bê na muối cứ bởi chia bỏ rắt lốp, ớt lươi xong mà, cứ thả ả lỡ ớt lươi xong mà ớt ơi ớt thơ, nó ớt đang chỉ vứt quát thơ, nó quát chắp đá quốc xâm lắp quát thơ, rồi quát ăn miên lươi xong này. Bê nâng ạ, giờ thả nà ca cứ nóng tu, giờ thả nà ca mới được bóng sai được cách, xong cúng, để vô bái, nóng tu hoài, vì phụ bác hôn sáng nóng việc toàn trọ, rưỡng với tiền. Đại cầm hô, đại hôn sai đã đắc nôm bởi tế khó khó chẳng chẳng nào mà hơi hay hôn mà nó hết khoan bắn to, nó vô bay, đó ạ cọ nó bắt quá đi cứ từ chỗ đây chỉ mùi chẳng không nhóm mình dễ hướng, nó vô bay nhóm dễ tờ rương sai tờ cách xuất sản từ chỗ đây chỉ mùi chẳng nó việc khát tròn mà đến việc khát vị đi vô vì đi dốc ở lâu ní dương mặt ai rung bưng lư ở tế chân này bởi tế chân sát tế cách bởi tế chân cũng bông tại miên bà nhà hà sát tế cách bởi tế chân đâm các bà chỗ sát tế cách bởi tế chân cứ ở lâu ní rương đầy thli rương ấy bởi tế sống bay để sang song prong biệt nó lụa ớt chanh tê hai ở tình yêu kia đâu bởi tế chân nó cứ cũng bông tại bởi bà răm chất trong bà chương ấy vì bởi ai lươi nè cháy lưới từ tinh đây từ sang kia bắt đầu sang kia này mình luôn ắt chân chẳng những khơi thà sạt thà mặt thà sạt được cái nơi bị tê chân á cứ việc miền lệ khả năng đôi nơi bị tê Campuchia chẳng bị tê chân nhưng mình ban từ mới toa bị thà nơi sọc máy nhưng khơi toa phần này nhưng khơi thà ở lưới đây thì bây giờ bay luôn ắt chân tê hoặc chắp đi
đọc mơn mà phê mơn hoặc liên đô la lúc ở trên thế. Chẳng nhạc đại tự chơi lươi bì tình yêu kia. Chơi lươi bì tình yêu kia. Hai nâng bực tiết nâng chủ nát kì thương mình tặng hai phong. À nhạc đại sang sang phụ thái ca nó rất cháu nhạc đại tinh để chiêu ai bong lươi. Đó thử bà cô bà chá hỏi ọt miên nè miên tờ sầm bọc chá hai chỗ nạp chá hầm toàn tranh bị đầy phong. Chẳng nè đà kia tinh đầy tinh bà chá tinh ấy rùm bưng tha nâng đạ chua rùm bưng tha nâng luộc bẩn to nè bây bà mô lươi mở vinh rồi xong thì nè kia. Vì tư mình rồi xong nhắn mấy bà chá nơi sẽ kệ sạc đây nơi sẽ kệ sạc chẳng luộc cả luộc ọt tranh. Chẳng hãy bàn tình nè kia à lớn nó cũng bông tập thấy đó lớn bà ô. Ở đây, ốc kia, dọc đây nó dọc từ lụa dàng mạnh, lụa lại lông ai nó na, bởi nó na, đôi nó na vì toàn chọn ở khu kia, nó ngay này hay thả bị bật, bị chết tu hoài. Vì chết tu hoài, điên khơi ưu tiêu hoa, nông bởi tế, mùi chùm nuốt, nâng kì miên ca cực rong là ốp hông, vì bắt nó bị tu, bàn kê cực rong kì xa, mần tích mần đoàn, bàn tay hôn sai, hôn mà nãy nế, ọt miên sở mắt tập hiếp, ọt miên lọt tập hiếp, xa xa tập cách. Về đài miên vị bắt nâng tu bạm nâng hơi chi bẩn chóp. Nhưng xong ai bọn phá ôn quạt xong quạt. Hôn sáng quạt từ ai chân á. Cứ khó thông á. Khát thông á. Đốt khmai cả hòm. Nhưng chọn chăm xa máy bồn bột. Bồn bột từ ai chân á. Ta miên chẩm nâng ấy xa tử cách. Chẩm nâng đo xa tử cách. Để Campuchia đấy. Ở tê. Phải chia bà rốt đạch bay xa lập. Nâng ai từ ai chú mùi chân. Ai chú môi chân ấy cứ chân ớt miên phát đỏ. À vậy chỉ phát bà giáo dù ở vai nhé. Cái khoản thầy chú ý ca bì ẩm nạch phát đạch ca. Khi trông bộ chân phát đạch ca. Cái ca bì chân phát đạch ca. Thầy bà năng này bà năng rương chi và phiếp và chưa bà rát rương sai tất cách cứ xôn. Lấy ní, dương mơ thả xa rát ẩm rịch. Cái cổng bông để miên vị bắt chú môi chân. Thầy ca căn đã tan tăng láng. Rồi viên xa rát ẩm rịch nâng bởi tế chân. Sa ra nằm rách kê xâm rách thà gồm chui chân đôi bởi dào bởi chân chắc tục sa ra nằm rách chia sạch trứ rương ấy sa hạ ra nằm rách tơ bà đạ tùn nơi ở bà tế chân. Vì bố sa ra nằm rách miên rôn chắc miên khrom hôn tùm nướp thông thông á đôi chì áp để thơ tu ra sắp đầy thơ cương khrom hôn đó chê tiết thơ cương bằng lạc electronic nâng hai đề ảnh ác. Anh ấy cứ không vì sai nữa, vì sai electronic, vì sai computer, vì sai mà nữ dân, lời nữ chỗ đó vì sai bà nhà, sổ bạc này mất. Cứ xa rộn vẫn khẳng, ớt miên là nà bà quốc bà chênh, chính là xa rộn Amrik ấy. Thôi xa rộn Amrik dọc rung chắc thông thông bạc nữ không vì sai nữa. Dọc tới sang sáng nơi bà tê chân, chẳng chẩm nhanh chân trở nè, chẩm nhanh chân mà phê xam sắp xam đấy, cứ chẩm nhanh chân trởn. Ta lấy sẽ thay là ca, nè dục bái, phù mì xa nè dục bái về đô, về bè bùa kháng bà tên xa rạc đàm rích, xa rạc đọ, cồm hôn đọ, xa khá cồm hôn đọ, rôn chạc nó chênh bì chân. Đọ bì chân dọc tới đại nà, kê dọc tới đại bà tê nà, đây mình men chia rõ nọp chân. Bởi dốc thật đạp bởi tế đại chìa rõ rộp chân, đôi chìa bởi tế Campuchia sập ngay, cổng cá được nông rõ mà hôn sàn thôn mà nãy nó ban cả ấy trong kích bị chân, sọc chân, màu sọc khám ái cứ cổng cá trụt ra rõ bỏ chân tận đáy năng. Nhưng cái ớt ấy, cái dốc thật đạp bởi tế Thái, cái dốc thật đạp bởi tế Việt Nam. Hai chồng buộc bởi tế Việt Nam ấy cứ chồng nânh bởi tế Việt Nam sầm báo mà dương khơi kích bồn priền, đại xã rõ rõ mà địch tư tại chỗ hát lấy khá chồng buộc bởi tế Việt Nam á. Cứ nỉ dô bài rồi bác xa rõ đàm rích cứ chùm rình chui bởi tế Việt Nam ở khai tế chia mà hai ẩm nạc sẽ được kết đôi bùng rừng tiền bà cháy kì vị chia bà cháy kì vị chia đã chùm chùm nước bằng phát kì chúc bà đo ai chân cứ kì chắc vị chia là cá cứ cùng ai tẹt tông cùng bà đo bà cháy kì vị chia chùm nước tại ai chân bà bà cháy kì tế chùm nước nó vì mẹn trả rương sẽ được kết vì châu không vì sai dô thịa cương ả vụt, xa xa vụt trong khởi tùm nước bằng phát nó cứ việc tạ trong vì say được khiêm là dê ở bánh mánh á đối dưỡng bà nhà sập bạc này mất ấy cứ tranh mọc vì cương bằng lạc tôi electronic cứ cái miên phẩm hết thầm ấy cứ luôn khăng phở tham ở politic đúng chứ việc bà xích ở phía khăng mà cái chốc đó ở chân này đang cái bà tế rung chạc nóng tăng này tới bà tế Việt Nam chẳng chẩm nhanh bà tế Việt Nam tại bà tế Campuchia dân khát
ắt miên chấm nành thế ban tại vị đi dục vị chân vị đi dục vị chân nó bị say là bay si sòng daily mà rub off daily và chia parrot kêu nhiên bộ mafia chân á anh nó chấm nành hôn sáng à nét rock si bị sốc chân à rock si cả chọt cả điệt mọc kênh và vang như chim và chia parrot cứ chấn nhanh cả hôn sáng và bộ nè mà rock si khơi khôi mà bị sốc chân cứ ao sầm nốt sốc bắn thì ao hôn sáng hai mình mà ao cả nạp bạc chia chốn đấy nè ao krong krua sa hôn sáng chẳng bằng được không chua cả nạp bạc chia chốn á kê mình sẽ bài chất hôn sáng đấy đôi nhà naga vừa là bay si song nó à thời cai naga vừa nó viết chấn châm chân châm krua sa hôn sáng mình men ao lui tới cái nạp bạc chia chốn đấy chẳng hôn sáng nó dốc sọc mai nó tới phát ai buộc chào bị sọc chân nè rồi xin khởi khởi bị sọc chân chấm nhanh được không cruza hôn san vận tải phải chưa bao lâu tham ai khát khát ok miền ca nghe thưa là ở từ tour ca bản đồ bản đà không bị sai tụm nước ở riêng electronic được không để dễ ở bánh mảnh từ tour ca bản đồ bản đà ban chấm này đăng chấm này bị chia chỉ vẽ thưa ca đại miền chấm nghiêng bậc thưa ca miền chấm nghiêng cứ prạc hai khổ rung chạm trong hôn American để kê mọc và đạt tuân bị đa mà sọc chân ở lưới mọc và tế Việt Nam cứ kì mến kì do lươi mà đã kê do bà chay kì vị chia kê do mọc và đọc ai bà tế đại tử tuân vị địa dụng vì kê mọc bằng đô mà đa bố lọc có cứ kê do mọc ọp rung đàm bay thua ca ok bán cho trẻ miên chấm này đăng chấm này vị chia chỉ vẽ thua ca bản ở thưa ca ban không bị sai để hai thằng đầm lấy bản time value added đầm lấy bản time nâng cứ buông lên trên vì buông à kêu và thọ thiên đam cầm bách cầm bốc bản tai đó là kêu để pallet tranh máu nó cứ lụa lấy gì đi mà phát kịp cứ việc đầm lấy bản time đói bản nhà nó việc bản châu đầm lấy lơ và thọ thiên đam mà thọ thiên đam ចៅខ្ចងអរគុណអាដាមភិបាលសូមកាត់ប្រសាសន៍អាដាមប៉ុន្តែអាដាមថារៀបរាប់គ្រប់សពបែបយ៉ាងមកនឹងអាដាមមានប្រសាសន៍ថាអាចនឹងផ្ទុះវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចឡើងមកលោកបានគ្រប់គ្រងអ្វីដែលលោកបណ្ឌិតសេងសេរីលើកឡើងអំពីសច្ចនាកបួនប្រាំដែលអាចនឹងធ្វើឲ្យកម្ពុជានឹងមានវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនៅឆ្នាំ2026អាដាមព្រមហើយអាដាមថានឹងមានផ្ទុះឡើង ហើយចុះបើផ្ទុះឡើងតើវាយ៉ាងណាទៅវិញឧបមាថាបើសិនជាមានបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចនឹងផ្ទុះឡើងអាដាមថាពឹងចិនក៏ចិនមិនបានដែរព្រោះចិនខ្លួនឯងនឹងកំពុងតែមានបញ្ហាតើបើផ្ទុះឡើងនឹងវាមានន័យយ៉ាងណាដែរសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាមានន័យថានឹងអាចមានរដ្ឋប្រហារមានន័យថាអាចនឹងមានការបះបោររបស់ប្រជាពលរដ្ឋឬយ៉ាងណាបាទច្រើនរូបភាពច្រើនលទ្ធភាពការផ្ដូររដ្ឋាភិបាលផ្ដូររបប គឺវាតែងតែមានជាបន្តបន្ទាប់នៅទូទាំងពិភពលោកពេលណាដែលមានវិបត្តិដល់ធនធានដែលរដ្ឋអំណាចសពថ្ងៃមិនអាចដោះស្រាយបានពេលហ្នឹងគឺមានកម្លាំងគឺមានចរន្តមួយជំរុញឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរយើងមើលតែឧទាហរណ៍ធំបំផុតសហភាពសូវៀតថៃបានសហភាពសូវៀត ដួលរលំមិនក៏មានការផ្លាស់ប្ដូររបបនៅឆ្នាំ1961ដោយសារវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចពីព្រោះសហភាពសូវៀតពេលនោះប្រកួតប្រជែងជាមួយសហរដ្ឋអាមេរិកប្រកួតប្រជែងអត់ឈ្នះធ្វើសង្គ្រាមលើអាវកាសត្រូវចំណាយលុយកណ្ដុងរីហ្គាន់ប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិកឈ្មោះរ៉ូណាល់រីហ្គាន់គាត់ឆ្លាតណាស់គាត់គឺគាត់មានអ្នកដែលធ្វើការជុំវិញគាត់សិតតែអ្នកប្រាជ្ញ ដូច្នេះគិតទៅគឺថាឥឡូវយើងចង់ធ្វើឲ្យសហភាពសូវៀតដួលរលំគឺប្រកួតប្រជែងចាញ់សហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងសហរដ្ឋអាមេរិកមានលុយបុកណាបុកដើម្បីធ្វើសង្គ្រាមត្រៀមធ្វើសង្គ្រាមនៅលើអវកាសដល់សហភាពសូវៀតអត់មានលុយរត់អត់ទាន់គឺចេះតែចម្រិតពីប្រជាពលរដ្ឋឲ្យប្រជាពលរដ្ឋកាន់តែក្រទៅហើយប្រកួតចាញ់សហរដ្ឋអាមេរិកទៀត ពេលនោះបានប្រជាប្រដ្ឋថាអត់ទេទាំងគណៈបកកុម្មុយនីស្តនៅរុស្ស៊ីហ្នឹងគេថាអត់ទេត្រូវតែប្ដូរហើយប្ដូររបបហើយពីព្រោះរបបហ្នឹងនាំប្រទេសប្រទេសរបស់យើងទាំងអស់គ្នាអន្តរាយខ្ញុំជឿថានៅប្រទេសកម្ពុជាក៏ចឹងដែរពេលដែលមានវិបត្តិបែបហ្នឹងណាសូម្បីតែក្នុងជួរគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហ្នឹងគេថា
khuất kê nâng dư nâng sáng đi than thạc khôn sáng cổ xa hôn mà sáng khôn sáng ta con khôn sáng ta đái nâng đã đặc nôm bởi tế giang ạ khắc nôm áo biên vị bắt bạc nâng cư mần ách nơi tiết đấy mần ách nơi đặc nôm bởi tế chẳng sọc mai nâng rồi lia chẳng khôn ông chua cả nạp bạc bởi chìa chôn khôn ông chùm nông bởi chìa bà rắc khôn mai đó chẳng lưu lúc để chạy chọn bì rô bọc khôn sáng nâng hay là rong cua đây ông bữa ấy thì thoát được dương chế bị đam tin chụp cái kêu văn co mà đang chuyện đó say bay hai nhà mấy cứ bỏ mol cầm lăng ruột ruộng khnía chụp mũi con cầm lăng bỏ đắp bỏ vút đôi nữa sao biết sự việc chứ chụp mũi con cầm lăng bỏ đắp bỏ vút phải chia bỏ rắt nét đất non để cái miền smart đây từ tôi khó tới thì mình kết bị phá bởi cho cua xa kia đôi hôn sai này nét để sản lăng chết tại bản tịch cứ ruột ruộng khnía là bây xa về thế chuyện cầm ao chết năng rồi lấy tới ruột ruộng khnía thử phát đô របបនយោបាយនៅប្រទេសកម្ពុជារបបនោះគឺរបបបពុហ៊ុនសែនហ្នឹងរបបត្រកូលហ៊ុនសែនហ្នឹងត្រូវផ្ដោតត្រកូលហ៊ុនសែនចេញបានយើងដោះស្រាយវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងផ្ទុះនៅពេលខាងមុខនេះនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទអរគុណអាដាមសំរិទ្ធីឥឡូវនេះសំដួរចុងក្រោយស្រដៀងគ្នានេះដែរទៅលោកបណ្ឌិតសេងសេរីវិញ ទន្ទឹមនឹងទាំងលោកសេងសេរីទាំងអាដាមសំរិទ្ធីបាន យល់ព្រមជាមួយគ្នាថាអាចនឹងមានវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចដែលហៅថាមានកត្តាបួនប្រាំដែលលោកបណ្ឌិតសេងសេរីលើកឡើងលោកអាដាមសំរិទ្ធីបានលើកឡើងទន្ទឹមនឹងនឹងយើងបកក្រោយបន្តិចវិញអ្នកដឹកនាំវណ្ណៈអ្នកដឹកនាំនឹងគឺថាគេនាំគ្នាចងសម្ព័ន្ធភាពតាមរយៈអាពីពីហើយមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃនឹងនាំគ្នាតែពុលទៅនឹងការបង្ហាញទ្រព្យសម្បត្តិមាសប្រាក់សម្លៀកបំពាក់ គ្រប់យ៉ាងទាំងអស់បើសិនជាយើងចូលមើលបណ្ដាញសង្គមពួកគាត់គឺថាបង្ហាញខ្លាំងមែនទែនកំពុងតែពុលទៅនឹងទ្រព្យសម្បត្តិពុលទៅនឹងការចង់បង្ហាញទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ខ្លួនបែបនេះហាក់ដូចជាមិនបានគិតគូរថាតើនឹងមានអ្វីកើតឡើងទេចុះលោកបណ្ឌិតសេងសេរី តើអ្វីដែលពួកគាត់កំពុងតែបង្ហាញទ្រព្យសម្បត្តិបង្ហាញទំនាក់ទំនងអីនេះ ជារឿងមួយដែលជាការមិនទុកចិត្តខ្លួនឯងហើយដើម្បីខំបង្ហាញថាខ្លួននឹងរឹងមាំខំចង់សម្ព័ន្ធភាពគ្នារឹងមាំឬមួយក៏ពួកគាត់នឹងរឹងមាំមែនទុកចិត្តខ្លួនឯងមែនទែនរហូតដល់តែបង្ហាញទ្រព្យសម្បត្តិបង្ហាញអីជាសាធារណៈដោយមិនខ្លាចញញើតប្រជាពលរដ្ឋថាទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នេះគឺបានមកពីអំពើពុករលួយអីសោះនោះ សំណួររបស់ខ្ញុំបាទបញ្ជាក់ឡើងវិញម្ដងទៀតជាការទុកចិត្តខ្លួនឯងឬមួយជាការមិនទុកចិត្តខ្លួនឯងដើម្បីគ្រាន់តែសំញាយអានឹងសំណួរទី1ហើយសំណួរទី2តែម្ដងថាតើទីបំផុតទៅអាចនឹងមានបដិវត្តន៍មានការផ្ទុះឡើងផ្លាស់ប្ដូរទេបើសិនជាសេដ្ឋកិច្ចនឹងវាកាន់តែដុនដាបទៅជាពលរដ្ឋងើបឡើងបះបោដោយលោកអាដាមសំរិទ្ធីលើកឡើងមកនេះហើយពួកគាត់អាល័យទៅសំញាយទ្រព្យសម្បត្តិពលទ្រព្យសម្បត្តិនឹងមិនបានត្រៀមខ្លួនទុក
mình chỉ cả bằng hai những pi kiếp rừng mồm rồi bỏ rồi tháp bị ba luôn mà này thì tại chỉ cả mình chưa chất từ đó bộ rồi chỉ cả cơn khả năng đại bộ rồi cầm bông tại mình cả quả khác cầm bông tại chỗ bông non anh đang tìm mùi tìm pi nhóm cơ tha vậy đây lục xong đang si lược là nick nhóm cơ tha ai nâng nâng cả là miễn phí rồi nâng cả là của bởi sân chỉ không cả này rồi tháp bị ba luôn mà này mình ao bơ từ nâng ở vây đáy nâng ai cao là mình ao bơ từ nâng xây cho nà có đáy mình men được trong nhà lược láng thế phần tay nhà sẽ được cách trong mưa rồi bài ca sẽ được cách rồi bỏ nhà sắc sắc sao chơi ông pi sẽ được cách của cái lược láng chia scenario chia xây cho nà có pram của mùi nâng đáy để ai chiến từ đó thua ở Campuchia chắp đao miền hề rành miền miền bị bắt hề rành một thô sầm núi xua thà ta bị bắt hề rành một thô nom ở miền cát đua lùng đó tháp bị bắt đáy được thế nó không bật tê mà chùm nuôn dân mơ chạy sẽ nó không bật tê sẽ đáy làng cá nó không bật tê lao dân đám cổng bông tệ bật chốn nhưng khơi tha rồi thao bị bán là ai đua rồi lúc nó không cả là nấy đàm miên bị bắt thì rành bật thốt ngôn ngô ai không biết là nào chui bán này bởi dân sẵn kết mơ bật tê chấn nhưng khơi tha mà đọt bên ý lao hay nâng sẽ đáy làng cá cứ nẹ đại chui sẽ đáy làng cá chui lao quật bật cót mà mẹ chấn này nó bên đây lao hay nó dưới đây làm ca chuộc tẹo của nó nè đại chui bật bật cứ World Bank hay nó ADB nó thế đại ai chui tổ túc đa đầm bay thương mấy của mọi bộ rốt lẹ tổng nông và sở thà nó phép thông ngon ngò nó rương tìm mùi rương mùi tiết xâm rạp trong kết thà rương tưởng ổn ấy ai ca bia bàn
bởi sân chia rõ thà bị bà lô hôn mà nét vì chà rà nài bán đợt đòn hay miên mà xô bài pi đại châm kết tha ai túc sát cầm oi miên vì bà rà nài mà thốt rừng cầm bà xe đề cây nó Campuchia tìm mùi cứ trông nghĩa mà bằng rừng bà chê tập tay nó bê đại dương bằng rừng bà chê tập tay dương bằng rừng ca cổ rộp sân mà nú dương bằng rừng ca nó vọt nít tế rốt EBA của dương bàn bà vĩnh GSP của dương bàn bà vĩnh cắt bà thôi ông bơ bố cổ lùi bó sầm át chôn on the bill rồi xì khó xe bạp chuông đô mà nô nô Campuchia nhiều tê xì chó có tà lọc mà mình khi ông kết tha tùm hôn xe được cây Campuchia rồi ngay nấy bởi thiếp thiếp đôi chân năng xâm lo mùi chân có bần tay bởi chia bố rốt à chân năng xâm lo để dương thlop lo vì một phê chân năng môn tùm hôn xe được cây dương xam xa quan liên đôi bà chà bón ní mần ai chân châm bố rốt thu ai bố rốt thu thiếp bán thế chân hai rồi thà bì ba lô hôn mà nát thơ mấy rô vì thi xa bạp ná đồng bây rô kết tiết mà xa đồng bây bùng rít trong hôm sẽ được cách hay đồng bây bùng rít trong hôm sẽ được cách bán lúc ra tại là phát đô rồi biếp bóng đất nôm đi vô bài mình ai tiện tiên nẹ vi đình dục màu bì bần đà bà tê lục rồi đấy ôi mà rô xin nó Campuchia thế khả nạ đại Campuchia có phong tái đại cả có phong tái an à vọt rồi bóp đại cả chẳng hãy nẹ rô xin nâng mình này thả vì tệ tương tên nâng xung nua mùi rồi bó nẹ cổ phong tam đàn đáp bởi dưới nước xuôi thật ta anh dụ bài tẹo môi là lưu hôn mà này được là nước ai nhưng chui trời tròn bàn tế được cho nên miền này thà trời tròn mình vào đi tẹo tụ tẹo môi giang na cái đầu cho bờ sân chiết than là phiệp sự thị mình nuôi than là phiệp chiết tập tài ở xa là nước miền này cái màu tê bà anh nói chuyện riêng trầm trầm ấy bờ sân chiết non cả này dương mình cai luôn dương mình thôi ao bài ra cả video của Campuchia miền sự than là phiệp là ó miền này cái vô lôi mà của về chào nó Campuchia đấy bà អរគុណ លោក វណ្ណិត សេងសេរី អរគុណ អាដាម សំរិទ្ធី ដែល បាន ចូល រួម ក្នុង ការ ផ្សាយ របស់ យើង នា រាត្រី នេះ ចាំ បាត់ ខ្ញុំ សូម បន្ថែម មួយ ផ្លែត បាន ទេ សំរិទ្ធី ហាក់ ដូច ជា មាន អី ចង់ បន្ថែម សូម ជួយ បាទ ខ្ញុំ មិន ជឿ ថា របប ហ៊ុន សែន ហ៊ុន ម៉ាណែត អាច កែ ខ្លួន បាន ទេ អាច បើក ចំហ ទៅ រក លទ្ធិ ប្រជាធិបតេយ្យ បាន ទេ ពី ព្រោះ បើ ទៅ រក លទ្ធិ ប្រជាធិបតេយ្យ របប នឹង ដួល ភ្លាម មួយ រំពេច បើ ឲ្យ សិទ្ធ សេរី ភាព ប្រជា បរតរៀបចំការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវគឺរបបនឹងដួលភ្លាមដួលរលំភ្លាមមួយរំពេចដូច្នេះអត់មានពធុបថយបានទេត្រូវតែជិះជាន់ប្រជាបរតកាន់តែខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើងក្នុងវិស័យសេដ្ឋកិច្ចបើជិះជាន់ប្រជាបរតកាន់តែខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើងគឺលទ្ធភាពដែលស្ថានភាពនឹងផ្ទុះឡើងគឺលទ្ធភាពនោះគឺកាន់តែច្បាស់ឡើងច្បាស់ឡើងយើងមើលអសមត្ថភាពអសមត្ថភាពហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ុនម៉ាណែតចុងក្រោយនេះស្ដាប់គាត់និយ
តែរឿងអត់បានការទាំងអស់បើនិយាយយករឿងសេដ្ឋកិច្ចយកមកធ្វើវិភាគត្រូវធ្វើម៉េចរឿងបំណុលរឿងប្រាក់ខែរឿងការងារមិនដែលយកអាសាច់ការយកមកនិយាយទេយកមកនិយាយលើកឡើងមកតែអារឿងអត់បានការគ្មានប្រយោជន៍អ្វីទៅទៅសោះមានន័យថាពួកនឹងអត់មានសមត្ថភាពទេឆន្ទៈនយោបាយក៏អត់មានមិនហ៊ានកែមិនអាចកែរបបនយោបាយទេឲ្យតែហ៊ានកែបោះឆ្នោតត្រឹមទៅនឹងដួលរលំហើយពីរឿងសេដ្ឋកិច្ចអត់មានចក្ខុវិស័យអត់មានសមត្ថភាពយកបញ្ហាជាក់ស្ដែងយកមកដោះស្រាយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានជំនឿទាល់តែសោះមិនមែនតែ100ថ្ងៃទេ100ឆ្នាំបើនៅតែអញ្ចឹងរបបហ្នឹងបំផ្លាញជាតិហើយជាតិយើងរលត់រលាយកាន់តែឆាប់ឡើងបើទុករបបហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតដដែលនេះបាទអរគុណដូច្នេះយើងបញ្ចប់កម្មវិធីរបស់យើងតែត្រឹមនឹងចុះក៏ប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយចុះអ្វីដែលលោកបណ្ឌិតសេងសេរីបានលើកឡើងអ្វីដែលអាដាមសំរងស៊ីបានលើកឡើងគឺជាការព្យាករគឺជាការវិភាគរបស់អាដាមហើយនឹងលោកបណ្ឌិតឲ្យយើងនឹងមើលថាតើការពិតនឹងវាទៅជាយ៉ាងណាតើសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាអាចនឹងមានអនុភាពធ្លាក់ចុះរហូតទៅដល់មានការផ្ទុះឡើងឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរឬយ៉ាងណាយើងនឹងតាមដានតទៅទៀតដូច្នេះសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំបាទសូមអរគុណអាដាមសំរិទ្ធីសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតសេងសេរីហើយអរគុណលោកនាងកញ្ញាដែលតាមដានការផ្សាយរបស់យើងបាទសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំបាទជួនច័ន្ទបុត្រព្រមទាំងក្រុមការងារសូមជម្រាបលារីករាយសួស្តី